je suis Christelle Froger, la créatrice du blog L'Atelier Christelle, et je suis de retour à Maurice après 12 ans d'absence. Voilà, je suis revenue et je suis avec ma maman, Oh là là. qui s'appelle Dirani, Maman Di pour les intimes. Et aujourd'hui, on va faire une recette de bouillon crabe avec des boulettes de poisson long. Ça a vraiment une histoire. C'est à l'époque, mon papa, il m'achetait ces boulettes à Port-Louis. Et en fait, j'aime beaucoup tout ce qui est bouillon, bouillon poisson, bouillon crabe, bouillon mifoun. Vous me donnez du bouillon, je suis contente, en fait. Mamie, Ouais. to pre pou kwi ? Oui, d'accord. Ouais, ok, ouais, ok. Allez, c'est parti. C'est parti, voilà. Pou fer sa bouyon krab la, dikou, mami, nou koumans par azout so zonion. Ouais. Sa, se labaz nou lakwizinn, hein. Toultan zonion, lay, zinzam. Ouais. E anplis, nou pran enn lasos tomat spesial avek Spesial avek so lay dedan. Ouais. Ouais. Kan ena lay dan enn bouyon, bouyon la ankor pli bon. Ouais, met boukou lay, voilà. Donk, mo rousi sa. Ouais. Anou pou gete enn kout si nou fer parey, parski mo kwi a distans. Li pa'nn aprann mwa kwi, hein. Non, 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 non. Madam Romani, fode pa tous so lakwizinn, zame. Anplis, mo ti dernie zanfan. Donk, zame mo'nn kapav kwi isi. Non, c'est vrai. E la, apre, nou pou met so tomat. So tomat. Ouais. Donk, se bon pran enn kire, kapav pran pomdamour fre, me kraz li avan. Me sa la, mo trouv li lefet ki li an bwat, li kanmem mie pou enn bouyon. Ouais, apre, li gagn enn zoli kouler. Ouais. Ouais. An soz la. An textir, li pou pli zoli. An fet, lakwizinn, se enn transmision, sirtou dan sertin pei, se enn transmision viziel. Se enn transmision osi ki fer par lodora, par osi lefet ki nou manze, nou kontan manze. E mo panse ki bann dimoun zordi, zot bizin montre sa zot zanfan, parski nou rant dan enn sosiete kot nou pena letan, nou rantre, nou fer bann zafer fasil, et cetera. Ouais. E mwa, mo'nn grandi avek tou mo fami toultan pe kwi, e mo ti pe get zot, mo dir, mwa, zame mo pou fer koumsa. Zame mo pou pas mo letan dan lakwizinn. E ofinal, kan mo'nn al Lafrans, be, mo'nn rod fer mo bann pla ki ti pe mank mwa, ti pe mank mo fami, et cetera. Mo'nn rapel tou sa ki, tou dimoun ti pe demann zot tips, anplis zot ti pe demann zot tips, zot dir, li pa interese ek lakwizinn, parski zot kontan gard zot sekre, hein. Sak Morisien kontan kanmem gard zot sekre, parski koumsa, kan to al kot zot, to dir, ah, li bien bon to pla, et cetera. Dikou, sa ki mo kontan, se ki nou ena enn bon baz lakwizinn, nou ena boukou reset, me mo, depi mo'nn dekouver, an fet, bann prodwi ayer, bann nouvo lakwizinn, et cetera, be, de tanzantan, dan mo bouyon, bouyon krab ou bouyon pwason, mo razout enn tigit konbava, e fransman, sa kote sitrone la, li donn enn zafer an plis. Enn meyer, ouais, ouais, meyer sa. Dikou, mo razout krab, mami. Oui, bien sûr. To valide, ouais, hein ? Ouais. Dan lakwizinn morisienn, nou servi tou. Tou, nou pa zet nanye. Nou pa zet nanye. E dikou, nou met delo. Ouais. Voilà, sa mo mama ki'nn aprann mwa kanmem enn zafer. Ouais. Allez, voilà. Mo met, kouma mo mama dir, bizin met dousman. Dousman, voilà. Sak boulet. Alor, dikou la, nou pou razout enn tipe disik. Oui, pou koup lasidite pou koup de la tomat. E dayer, le sik, se enn exhausteur de gou, se exakteman kom le sel. Donk, mem dan ninport ki pla, mo mama touzour dan enn kari, dan enn rougay, et cetera, toultan li met enn tigit disik. Enn ti pinse, voilà, voilà. Pa boukou. Pa boukou, hein, parski kan se sikre osi, se pa bon. Voilà. Donk la, nou met kotomili ek persil. Bon, on rajoute les brèdes. amay. Oui. Comme dirait mon fils Benjamin, hein. Ah oui. Veut dire grand-mère. Ah ben oui. Nou manze? Oui. Ok, nou goute. Bien sûr. C'est bon. C'est très bon. Mwa, mo le enn pe pima ladan. Ah.